Bamtshela uJesu Lazarus lo omthandayo usefile uyayithulela nje uJesu. Ngoba uke athule izinto zimuncu. Ayithulela nje. Esencwatshile. Jesu wathi kubafundi bakhe uLazarus ulele. Asambeni siyomvusa baze bayabuza nawo phonakalele siyomvuselana. Waze waphimisela ufile. Nakafika uJesu bamhlangabeze izwa balikhulumayo linye uma wena ubukhona abengafanga. Ngithanda ngalesizulu saka Queen, if you were here. Beka mina sizulu lesaka Queen, if you were here ngabe ngafaka. Ufuna ukutolika lokwanamhla uma wena ubula abakafi lo mntwana. Uma wena boy ukadula ngabe le ndoda ayihambi ngale ndlela ehamba ngayo.